Ja, du. Áfram Fjölnir. Leyfa sig, leyfa sig. Leyfa sig. Góð pressa. Vörn á þetta. Já, já, já. Já, já. Koma Fjölnir áfram. Á hvernig vörn? Klart. Kom Fjölnir!
Vamos a. Fyrir nokkur sem núna búin að skora báða vitni. Brynjar á hann og mjög stóðlega. Garðar og bara allt svona. Hvað er þetta að gera? Mítingin er að... Hún er eitthvað að lagast. Hvað er gaman sem tölfræði hana? Hérna! Kemur. Jag har varit där.
stíg út. Ákveðin. Ákveðin.